кӀалъазе рахъун гьанир. Гьаб гъуба Инхоса гъоб чабахъги далъун буго, чулеб гъоб лъар бугеб бакӀалъа. Гьаниб тӀаса гьаб цо чабахъ хӀалаб нухда къалеб бакӀ буго гьаб гьаниса. Гьал бакӀал лъикӀ жо батизеги батана, жеги, иншаллагь, батизеги батила. Гьанже гъоб ХӀусейнил къавди гъоркье щун чабахъ бакӀ балъун, тӀаса гъоркье гъубе щвезегӀан баччизе буго гьаб раммас. Нухда битӀизабе. Хъваматан эхедегӀунги хатӀ тӀаде дуе щвезегӀанги, подрядчикас абула буго гьанив, вучӀун гӀариб. Юго, гьеб хӀалтӀи лъе, вообще, жо мастер, мегал вахъарав, хӀуби гӀадин, гьадинхъазул нухалда тӀад чӀарав. Дирго лъикӀав дугьалмагъ. Гьанжин, оле, гьанже гьабсагӀат ваккана, гьанже буго АхӀмад. Ругоха. Иншаллагь. Ну, позитив буго, кинаб жо. ЛъикӀа нух баз хъаматани. Гъоркьехун тӀадехун терпирал хал гӀураб мехалъ, гьабала батана, именно буго песок, просто цемент, гъоркье жубанани бетон багьарзе бегьула, интересный материал бугин, лъикӀаб. Къан чӀолихъа, цӀадац чӀолай. Гьаб, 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 иншаллагь.